Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 18 tarík February 2021. Azadi TV r fúañti añí Najwa Hussaini. Bidecór hóbor. Yamanor maribór híkka hátiyar dóre eddayor uore huciyari diyé UN e. Iran adde Raciar milaiya navy training ot hissá lor India adde China. 20 bosór baade New Zealand or fouj wafes zar Afganistanottú. Hóboror tofsil. Yamanot asé de hátiyar dóre eddai Houthi ókkol decór maribór uzu bec ódde yíanor uore UN e huciyari diyé. Híndilla dhai híine elaka híinot goli here asé de 2 miliyon maincór uore hótara anit fare. Ar híinor zoriya bec maincóttu gór duar eri diya foribár dhor asé buli UN Under Secretary General for Humanitarian Affairs Mark Lowcock e hoiyé. Maribórore kobza goríbolla Houthi ókkole e macór cúru lóti ham cúru goijjé, ziyán rajdán Sanáttu sirif 120 kilomitar dure. Ar cóor yíanoré loifélai félle Yamanor hókumot zibáre Saudi Arobe saádde hítaralla dhor hár óibo de dahá zar. Ar hókumotor maincór hotá mozin Houthir dhai adde hókumotor foujor mazé hora larái ór buli hoiyé. Larái híbar mazé 24 góntar bútore dunú dhaiyor mazé maramari óiye de híinot hodún fouj ya manúic moijjé híin aijjó honíkka hoói nofaré hoói riport goijjé. Houthi ókkole Al Zour elakare kobza gorí baade ehón maribór uzu zadde yían hókumote hoiyé. Al Misrah TV r riport mozin Houthi ókkole 13wa hawai hamla 11wán zagat goijjé buli zanaiyé. Marib ziyán elaka asé yían hókumot ar Houthi dunú dhaiyolla ekkán zoruri zaga boinné zere tel adde gas bec asé ar ziyán Saudi Arobor bordaroré dháke. Iran adde Raciaye miliyóre Indiar doijja 2 dinna navy training uggúa cúru goijjé, zere Indiaye hissá loiya ar hítarar ducman Chinayo cámil óibar hotá asé. Mongolbare Raciar adde Iranor navy-r jaház ókkol Indiar doijjat ai nizor training híin cúru goijjé. Admiral Gholam Riza Tahani zibá Iranor torfóttu training or zimmedar híbar hotá mozin, Indiar navy ókkoleyó training ibát hissá loibolla aroz goijjé. Ar Irane Raciar fúañti mili ziín training gorér híinot aró dec ókkole sailé cámil ói faribó buli hoiyé. Ekí dhoilla training ókkol 2019 ot Iran, Racia adde Chinaye mili goijjíl de asé. Ar dec híinor mazé navy-r takot ókkol endilla training goillé dinottú din barér buli Irane hoiyé. Takot ziíne ehón añáráre gíri raikké híinottú añáráre eri don sa buli Irane army-r website ot likí duniyare message diyé. Ar training soledde híbat doijjat táki keéngorí zaga ókkolore target gorí hámla ókkol gorí faribó, ar hondilla hondilla torika loi larái ziti faribó híinor uore training der buli Irane hoiyé. Ar ziín training ot hátiyar istimal gorér híin becbák dec híine banaiyé de saman buli zanaiyé. New Zealand or fouj ziín gelde 20 bosór fán Afganistanor laráit accíl, híinoré aiyédde May macót decót wafes aníbar féisla goijjé hókumote. Afganistanor hókumot Taliban adde Amerikar mazé ziín cántir hotá soli aiyér híinor zoriya New Zealand or fouj ókkolottu ar hér honó ham nái buli Prime Minister Jacinda Ardern e hoiyé. Añára 20 bosór fán hér táki hídmot diyí, ar ehón 20 bosór baade añárar fouj ókkolottu wafes górot aiyón sa buli Jacindaye hoiyé. Ar Afganistanot New Zealand or fouj difarai de thaim híba hítarar decót aró operation ókkol difarai de híntu bicí lamba ói hítarar tarikot noiya cámil óiye. 2011 lóti New Zealand e Amerikar sáat di hítarar 3500 fouj ókkol Afganistanot difarai de asé, ar yar baade hítarar agent ókkoló asé. Ar hé 20 bosóror bútore New Zealand e nizor fouj ókkol Afganistanot hom gorát accíl. Fouj wafes aníleyó New Zealand e Afganistanor cántir process ot nizor hissá rakíbo buli bidecór mamlar uzir Nanae Mahutaye hoiyé. 2010 ot New Zealand or fouje Afganistanor hókumotor fouj loi mili Operation Burnham goijjíl, zere becbák am maincór moot óil buli 2018 or tahkitot lot fail. Aijjar hóbor eddúr, ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channel ore subscribe goró, ar dhákottu asé de bell icon ore sibi do, ar añárar social media page ókkolore follow goró. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.